Ad kem-id-nemlil ɣef 12 d uɣmis wis sin n ṛṛadyu n Tizi Wezzu i tṣebḥit n wass-agi lexmis, akken tuɣem akk yid-neɣ tannumi yal lexmis, teṭṭafarem tadwilt n tcerɛit i d-yettilin akka di lebɣi-nwen, anda tzemrem ad d-tessiwlem ɣer sin wuṭṭunen, wa ad yili yid-neɣ Ccix Burbiya. Ṣbaḥ lxir a Ccix. Ṣbaḥ lxir, بارك الله فيكم. السلام عليكم. Samɛin, wid ɣ-d-isellen anda ma tellam, azul u ṣbaḥ lxir fell-awen. Tadwilt n tcerɛit i d-yettuɣalen yal lexmis lawan-agi si 11 alamma d 12. Ass-agi ad d-yili yid-neɣ, am lɛada, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Ṣbaḥ lxir fell-ak a Ccix. صباح الخير، بارك الله فيكم. السلام عليكم. Sselmek. Ad nruḥ srid, dɣa ad neṭṭef asiwel, weltma-tneɣ Sabrina si Bgayet. Alo. Alo, ṣbaḥ lxir a gma. Ṣbaḥ lxir. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix-nni. Bɣiɣ ad ak-iniɣ ttẓallaɣ, umbeɛd nekk argaz-iw ur yettẓalla ara. Umbeɛd ur zmireɣ ara, ma llan akka kra, zemreɣ ad xedmeɣ tayemmun deg leɛṭil akka, ur zmireɣ ara ad tecfeɣ kul dqiqa neɣ. Umbeɛd bɣiɣ, ttɛeṭṭileɣ, ttaǧǧaɣ taswiɛt-nni ad duceɣ, bɣiɣ ma zemreɣ ad xedmeɣ akka tayemmun. Asteqsi wis sin daɣen a yemma. Sɛiɣ agrud akka, mara ur yeggan ara akka ad yeffeɣ am akken tekkat-it tiṭ, umbeɛd wwiɣ-as lemleḥ, ay adra wicqa s lemleḥ kan, neɣ ad qqreɣ kan awal n Rebbi bla lemleḥ. D wagi i d asteqsi-inem a weltma. Ruḥ di lehna, ad tesleḍ s ttawil n lpost, tiririt, ncallah. Ad nruḥ ad neṭṭef asiwel nniḍen, Ṭawes si Meqleɛ. Azul a Ṭawes. Azul fell-am, lxir. Lxir, lɛafiya. Ad ɛeddiɣ ɣer ccix. Alo. Alo, alo, am nsel, am nsel, a weltma. Bɣiɣ ad steqsiɣ ɣef ɛemmi. Alo. Alo, am d-nsel a weltma, am d-nsel, ruḥ. Bɣiɣ ad steqsiɣ ɣef ɛemmi. D amɣar, yeṭṭef-it wussu. Umbeɛd d weltma i t-irefden. Tessirid-as weltma, umbeɛd tameṭṭut-is tegguma ad tqerreb ad as-tessired, tessirid-as weltma armi d asmi yemmut. Akka. Umbeɛd tenna tura hna testeqsi-yi-d ccix-nni gma, xaṭer mi ara tessired akken yettru. Yeqqar-as i yelli-s ruḥ yebɛed tim, nettat ur tettwali ara, tettɣummu-t. Tettɣummu-t, umbeɛd nekk, mi yettwali kan tura ad tkemmel akk ɣef ssabun, akk leqran-is akk d akessar. D ayen yettan a gma. Ṣaḥ. Ruḥ di lehna a weltma. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, Wiza si Tizi Wezzu. Alo? Alo, oui. Ṣbaḥ lxir, a Wiza. Axir fell-awen, bɣiɣ ad steqsiɣ ccix-nni. Aql-i en direct. Aql-i en direct. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix-nni, bɣiɣ ad s-iniɣ l'avortement, tesɛa 3 semaines, zeɛma tabarqat n ṛṛuḥ. Ma d acu i yezmer daɣen, ccɣel n ddmeɣ, bɣiɣ ad ẓreɣ d acu xedmeɣ. Anɛam. Ṣaḥit. Ruḥ di lehna, weltma. Ad nerr mahwa-k, Ccix Ɛurbiya, i useqsi-agi amezwaru. Weltma-tneɣ Ṣabrin si Bgayet, s tẓallit. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ncallah d iseqsiyen yakk la d-yawin tafat. Ad neckeṛ wigad-agi, yeɛni, ad d-issawalen, wigad i d-iseqsayen, wigad i ibedden ɣef tedwilt-agi. Ncallah ad d-ifk Rebbi lixlaṣ deg-s, ad d-ifk tamusni, ncallah. Ama aseqsi amezwaru, Ṣabrina si Bgayet. Tesɛa sin iseqsiyen. Aseqsi amezwaru yella ɣef tẓallit, tenna-d nettat tettẓalla, argaz-is ur yettẓalla ara. Tenna-d mara mara, yeɛni, tettɣimi akken ɣef tẓallit, hal tara yeǧuz wakken ad tettyemmem, neɣ ilaq ad tessired akka, amuḥ, aseqsi amezwaru. Tamezwarut ilaq ad nẓer, ncallah, ad s-nedɛu i urgaz-is wakken ad iẓẓal, xaṭer tagi d lferḍ n Rebbi subḥanu. U nettat kadalik ad tketteṛ dduɛa di ssuǧud, i wakken Rebbi ad d-ihdu argaz-is ar tẓallit. Ama aseqsi yeɛnan iman-is, yeɛni hal tara ad tettyemmem neɣ ad tcucef, ya fi lḥaqiqa tayammum-agi yesɛa lḥalat-ines i d-iḍker Rebbi Lqur'an Lkarim, i baɛḍ lḥalat i d-iḍker Nnbi ucbiḥ di laḥadit-ines. Ama tamezwarut, ma yella aman ulac, wagi yubiḥ tayammum. Ma llan waman, qqaren-ak إذا, yeɛni, حضر الوضوء بطل التيمم, yeɛni lwuḍu d aman. Ma llan waman, yebṭel tayammum, ur yeǧuz ara. Ḥala tis snat i d-iḍker Rebbi di Lqur'an, di layat aṭas, snat neɣ tlata, anda yenna-d ma yella yiwen yella yehlek, ur yezmir ad yessexdem, amek i qqaren, aman, neɣ ad yernu lehlak, neɣ ur iḥellu ara, wagi yeǧuz tani wakken ad yessexdem tayammum. Llant tiyaḍ i d-irennun ɣef tigad-agi, ttcuddunt-d, umeɛna beɛdet ma llan waman, walakin ur d-ttkafin ara, ma llan waman, walakin d wagi kan ad tesweḍ, yeɛni teḥwaǧeḍ-ten. Timsalin nniḍen, tigat-nni tani ǧuzent tayammum. Ama lḥala-agi tagi, ur yeǧuz ara wakken tessexdem tayammum. Ilaq ad tcucef, u lweqt, ilaq ad tẓer belli lweqt yewseɛ, mačči d dqiqa, mačči d 5 dqiqat. Xaṭer aṭas i ifehmen belli mi d-iɛedden ccix n ṭhur, matalan, ilaq ad tcucfeḍ imaren neɣ ad tettyemmeḍ. Ala, tesɛiḍ ssaɛa, ara 2 n sswayeɛ, lɛaṣer kif kif, lmeɣrib i yesɛan cwiya lweqt iḍeyyeq, wagi meɛruf, lɛica kif kif yesɛa lweqt, lfejr yesɛa lweqt. Idan, yeɛni, ilaq ad icucef ma yella ur yesɛi ara, yella ara di lḥalat-agi i d-nedker akka. Wagi d tiririt ɣef useqsi amezwaru. Akka, Ccix. Anɛam. Anɛam. Aseqsi wis sin, ad neṭṭef asiwel nniḍen, Werdiya, si Suq Lḥedd. Alu? Alu, axir fell-awen. Lxir ajmaɛin. Bɣiɣ ad steqsiɣ Ccix, ma ulac. Ɛla xir a Ccix. Axir, ɛafiya, xir. بارك الله فيكم ɣef tedwilt-agi txeddmem, ah? Ad ken-iǧazi Rebbi ula d kunwi, ncallah. يعطيكم الصحة، يعطيكم الصحة. Ad ken-iṣeḥḥa Rebbi, ncallah. Ad k-id-steqsiɣ a Ccix. Anɛam. Ccɣel, Ccix, nekkini tameṭṭut, ccɣel zriɣ ttṛebbiɣ mmi, mi ccɣel, Ccix, ttxiriɣ, lḥemdulillah, ccɣel ttɛiciɣ am nekk am mmi, lḥemdulillah, ha? Naɛam. Mi a Ccix, sɛiɣ ccɣel zeɛma heddreɣ, a Ccix, qqareɣ, heddreɣ i Rebbi sebḥanu, qqareɣ-as ya Rebbi lɛalamin, lukan ad yeḥyu Sidi Rebbi sebḥanu, a Ccix, bɣiɣ ad d-ǧǧeɣ, ncallah, ṣṣadaqa ǧariya, a Ccix. Ḍemɛeɣ, a Ccix, mliḥ, mliḥ. Naɛam. Ad k-id-steqsiɣ a Ccix, diɣen, win a Ccix, sɛiɣ a Ccix ccɣel, a Ccix, azemmur, a Ccix, ma t-leqmeḍ, ɛawed yuɣal d azemmur, a Ccix. Anɛam. Bɣiɣ a Ccix, tẓur, a Ccix, tessnem a Ccix ṣṣadaqa ǧariya, neɣ xaṭi a Ccix? Ur fhimeɣ ara aseqsi wis sin-agi, ɛawed-it-id. Aseqsi wis sin, nniɣ-ak-id, ccɣel a Ccix, nekkini, tamurt n baba ur xeddmeɣ ara, xas ugna yefki, ma xeddmeɣ tẓuɣ ttjur uzemmur. Anɛam. Ttleqqimeɣ a Ccix. Aha. Acu a Ccix, gma yugi ad yi-d-yefk, yenna-d ur m-ttakeɣ ara, yenna-d ruḥ awi-d lkesba bac ad taweḍ, yugi, bila tiriya. Aḥsan ad yeqqim a Ccix. Fehmeɣ, anɛam. Anɛam. Anɛam, kemmel aseqsi-inem. Nniɣ-ak-id, ḥṣiɣ ara a Ccix ttjur-nni, xas deg wayla n baba, xas ugna yefki, ma ḥesben Sidi Rebbi sebḥanu, a Ccix, ṣṣadaqa ǧariya. Amek, anwa i tt-iḥesben ṣṣadaqa ǧariya? Ṣaḥit a Ccix, بارك الله فيكم، الله يعاونكم. Ṣaḥit. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, Fatiḥa si Tizi Uzzu. Alu? Axir fell-awen, ɛeslama a Ccix. Ɛeslama, axir fell-am. A Ccix, sɛiɣ asteqsi, bɣiɣ ad ak-d-iniɣ, nekkini zewǧeɣ, umbeɛd isent, sɛiɣ yemma, fell-as yeɛfu Rebbi, qbel ma temmet. Ccɣel teǧǧa-yi-d lamana, smuddeɣ i yiwet. Amek, amek teǧǧa-yi-d lamana? Anɛam a Ccix. Teǧǧa-d lamana? Smudd i yiwet nniḍen. Ruḥ, ruḥ, amek d-nsel weltma, ruḥ. A Ccix, ad tesleḍ akken yelha. Amek d-nsel akken yelha nekkni, ruḥ a weltma. Alu? Alu, a Ccix. Aha. Amek d-nsel, amek d-nsel. A Ccix, bon, ad kemmleɣ. Kemmel, kemmel. Alu? Allo. Ur aɣ-d-tsell ara weltma-tneɣ. A ccix, nniɣ-ak-d, teǧǧa-yi-d lamana, mbeɛd muddeɣ-as i tmeṭṭut-nni. Tameṭṭut-agi tettili-as i temɣart-iw d yelli-s n weltma-s. Après mi d as-tt-muddeɣ, ccɣel tameṭṭut-nni tefhem-itt akken nniḍen, texdem-as ssuq i temɣart-iw, tenna-yas ssuq fell-as, tenna-yas ilaq ara, ccɣel d complot, ma ẓriɣ amek i tt-tefhem-itt nettat. Tura ccix bɣiɣ ad s-ḍelbeɣ ssmaḥ i temɣart-iw, nekk axaṭer mi s-tt-muddeɣ ur s-nniɣ ara, tura i d-tekkeḍ, acu, ma yella d acu i ilaq ad xedmeɣ, bac ad s-ḍelbeɣ ssmaḥ i temɣart-iw, neɣ tsemmeḥ-iyi deg leɛnaya-m, parce que d yemma i tt-id-iḍelben, tenna-yi-d tekkes kan s tuffra, mi s-tt-muddeɣ akkenni, ccɣel tefhem-itt akken nniḍen, tura ma ulac uɣilif a ccix ad yi-d-tiniḍ acu ddenb i yellan, bac ad steɣfreɣ Rebbi sebḥanu, axaṭer imi tettqeɛ fell-i temɣart-iw, ur bɣiɣ ara ad teqṭeɛ nettat, puisque nettat i yi-idumen. Bɣiɣ ara ad xedmeɣ ssuq a ccix. Ma yella akk tmeṭṭut-nni daɣen, ccɣel ur tettruḥu ara ɣer dagi, teqṭeɛ akken i fell-aneɣ, ur tettruḥu ara. Akka. Tura wali ma yella wacu i ilaq ad nexdem, sbeggen-aɣ-d lḥeqq ɣef temɣart-iw, umeɛna tameṭṭut-nni werɛad i teẓra, tura ad yi-d-tiniḍ amek i ilaq ad nexdem. Akka, weltma, ad tesleḍ tiririt s ttawil n ṛṛadyu, ad neṭṭef asiwel nniḍen, d aɣ-yettṛaǧu, Mulud seg Ɛeẓẓugen. Allo? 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 Salam ɛlikum. Ɛlikum salam. Salam wa rahmatullah. Yak a ccix, bɣiɣ ad k-steqsiɣ. Anɛam. Ttẓallaɣ ɣur-neɣ, mačči d wagi i xeddmeɣ daɣ, armi ɣur-neɣ. Ddeqs ur ẓẓalleɣ ara, awal ɣur-neɣ i lǧameɛ, walan-iyi-d taberda, ruḥen-d ar ɣur-i, anda ur aɣram-agi-inek ur ifuz ara, ilaq ad tekkseḍ nnawafil. Nniɣ-as ula d nekk ur uwiɣ ara. Ɣur-neɣ ttmerkayeɣ, nekteb Rebbi uqbel ad nemmet ad nɣurem, ayen nniḍen, ccɣel Rebbi nesma deg-s. Nnan-d aql-ak aɣram-agi d ɣur-neɣ akkagi, ccɣel ma tteggeḍ ar yeɣẓer. Ama ur fhimeɣ ara, nekkini ɣurmeɣ s nniya, ur ttmerkayeɣ, ula ɣurmeɣ 5 yyam, 7 yyam, 10 yyam, alamma d 12 n yum. Nefhem aseqsi-nnek, nefhem. Ur uwiɣ ara ula dagi, ur uwiɣ ara nekk ɣurmeɣ-agi. Nefhem. Nefhem aseqsi-nnek, tura tesleḍ tiririt, incallah. Ruḥ di lehna, a gma. Rnu neɛreḍ ad neṭṭef asiwel nniḍen, Salima si Tizi Uzzu, allo? Allo, mselxir, allo. Lxir fell-awen. Mselxir. Axir lɛafiya. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix, bon, tagi d tameddukelt-iw, aṭas i yellan dagi Tizi Uzzu. C'est des hommes mariés avec leurs enfants, xeddament nettat tulawin nniḍen, ttawint-ten les appartements et tout. Bɣiɣ kan ad sen-d-hedreɣ kra n lehḍrat i wergazen-agi. En plus, d'un autre côté, tulawin, Acu d aseqsi, acu d aseqsi tesɛiḍ kemmini? Acu d aseqsi-inem, d acu d aseqsi-inem? Deg tqamat tzemreḍ ad d-tneṣḥeḍ irgazen-agi, la yettɛeddan tulawin-nsen. Incallah. La deuxième aseqsi wis sin, ad k-teqqar, bon, isem-is, di nnaṣayeḥ-agi, est-ce que tzemreḍ, xaṭer tella yiwet la culture dagi di tulawin-nneɣ n Leqbayel, normal ɣur-sent argaz ma yeffeɣ netta tulawin nniḍen, la saleté et tout, mais ur qebblent ara une deuxième neɣ une troisième. Je préfère une deuxième et troisième, elle est yid-s, au moins yid-s kan, mačči nettat tayeḍ. Yani, lukan di nnaṣayeḥ ad d-tefkeḍ, xaṭer nekkni s tulawin, akka nefhem-ik, weltma, ruḥ di lehna. Ṣaḥ. Ad d-nerr tiririt iseqsiyen. Imi aṭas i d-yewwḍen akka tura. Anɛam, maɛlic. Ad neṭṭef aneggaru uqbel ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi. Muḥend deg At Jennad. Allo? Salam ɛlikum. Ɛlikum salam. Salam wa rahmatullah. Labas? Lḥemdullah, fell-ak. Fell-ak. Lḥemdullah. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef ḥukm ad tẓalleḍ deffir limam. Ḥukm? Ḥukm ad tẓalleḍ deffir limam. Ad tẓalleḍ? Limam, limam, ad tẓalleḍ deffir limam, deffir limam. Acu ixeddem? Yadɛu li ccirk. Par exemple, taqubbet iqqar-ak d amkan yesɛan lbaraka. Par exemple, yettceggiɛ lɣaci, par exemple, mucaɛwidin. Aha. Nefhem-d aseqsi-inek. Anɛam? D wagi i d aseqsi-inek. Voilà, lḥukm-ines, est-ce que yeǧuz, par exemple, ad tẓalleḍ deffir-s, neɣ ur yeǧuz ara? Anɛam. Ad k-d-yerr s ttawil n ṛṛadyu, a gma, ruḥ di lehna. Ad d-nefk iseqsiyen, tiririt ɣef iseqsiyen-agi. Incallah. Nɛeddi ɣer Ṭawes si Meqleɛ, mazal, mazal walakin la aseqsi wis sin n Sabrina si Bgayet. Si Bgayet. Amezwaru atan njaweb fell-as ɣef tayammum. Ma yella d wis sin tenna-d tesɛa yiwen n mmi-s, incallah Rebbi ad t-iḥfeḍ, ad t-iḥrez incallah. U ad issebɛed fell-as incallah tiṭ, ad issebɛed incallah fell-as amek iqqar tiṭ n diri, ṭebɛan, akked leḥsed n lbeɛḍ, xaṭer yettili kagi xaṣatan s lexṣuṣ ɣef warrac imecṭaḥ. Ma yella yiwen iwala aqcic amecṭuḥ ur d-yenni ara ma ca Allah, ur d-yenni ara Allahu akbar, yezmer kagi ad ihlek. Ncallah ad isebɛed Rebbi irkelli ayen n diri ɣef dderya inselmen, dderya-agi, wigad-agi d-yettmeḥsisen, ncallah. Tenna-d nettat ddawa seg-agi n lmelḥ akkagi, i wakken, yeɛni, tessebɛed tiṭ, tagi, yeɛni, d lɛada. Ulac deg-s, yeɛni, di ccreɛ, ulac ur d-yusan, yeɛni, laya neɣ lḥadit, tenna-d nettat ma ad d-rnuɣ ad d-ɣreɣ lḥadit neɣ ala. Nekk ad s-nini, neṣṣeḥ, ilaq ad d-teɣreḍ fell-as kra n tṣurtin, d win ay iḥerzen mmi-m-agi, s lxuṣuṣ surat Lfatiḥa. Teshel, tt-id-teɣreḍ, akkagi ad teṭṭfeḍ akkagi afus-is ɣef udem-is neɣ kada, neɣ eg ifassen-is, mbeɛd ad temseḥ, ad temseḥ irkelli lǧetta-ines, tafekka n uqcic-agi, ncallah. Lmuɛawwidatain lhant tani, surat Lfalaq akked surat Nnas, tigagi d tiṣurtin ilaq ad d-tɣer. Tezmer tani ad d-tini ddeɛwa akkagi, ma yella teɣra cwiya, أعوذ بكلمات الله مثلا التامات من كل شر ومن كل عين ومن كل شيطان. Ad d-tɣer akka dduɛa fell-as. Ncallah ad isebɛed Rebbi, ncallah, tiṭ u tawalit neɣ tamuɣli n diri ɣef llufan. Akka wagi d, yeɛni, d lḥaǧa, yeɛni, i d-yeǧǧa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɣef dderya. Ad nuɣal ɣef useqsi n Ṭawes Imeqleɛ. Ta tehder-d ɣef ɛemmi-s, yeɛni, yewweḍ leɛfu n Rebbi, ncallah ad t-yerḥem Rebbi, ncallah ad t-yerr lǧennet, ncallah. Nettat tenna-d yella imeqqer di leɛmer, wala rubbama yella yehlek, u akka ad nefhem aseqsi-agi. Tenna-d weltma-s, yeɛni, i t-yessiriden, i t-yessezdigen akka, ma d tameṭṭut-is ur tettqerrab-it ara, tamezwarut teɣleḍ tmeṭṭut-is, xaṭer tameṭṭut-is d nettat ay yessirden argaz-is, wagi lwajeb. Argaz ad yessired tameṭṭut-is, tameṭṭut-is ad tessired argaz-is, akka i d-yeǧǧa Rebbi subḥanu, wagi axaṭer am Rebbi isemma-yas d lɛebd yiwen, هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Yeɛni Rebbi subḥanu yerra belli d argaz i yessirden tameṭṭut, tameṭṭut i yessirden argaz-is. Dagi lfelṭa, tameṭṭut-agi, axaṭer tura ad d-ikcem yiwen, wala rubbama mačči yeǧuz ara ad iwali, amek qqaren akkagi tura, lǧetta n urgaz-agi. Ama d lḥala-agi, ama kan tella d ḍarura, dinna ḍarura tesɛa leḥkam-ines, amek i d-nenna, ad tɣummeḍ lɛawra-ines, amkan n ddaw, ilaq ad twaliḍ, ad tɣummeḍ, u ad tessirdeḍ ayen iweɛɛa ufus-ik, tqerrbeḍ aman akka, ad tessirdeḍ, yeɛni ad tekkseḍ nnaǧas i yesɛa. Tamezwarut, tagi, taqcict-agi texdem, weltma-s-agi texdem lxir, texdem lxir, ncallah. Rebbi ad tt-iǧazi, nettat ma yella tura ad testeɣfer, ur xdimeɣ, nettat lxir i texdem fi lḥaqiqa, xaṭer tameṭṭut-is teǧǧa-t. Ncallah, d lḥasana, ur tesɛi ara fell-as, yeɛni, ddenb neɣ seyyi'a akka, ula ma yella, xaṭer tagi d ḍaruriyat. Tenna-d, yeɛni, tettɣummu-t, tettɣummu-t, yeɛni tetbeɛ ṭṭariqa ccerɛiyya. Akka i d-yenna ccreɛ n Rebbi subḥanu, ayen ilaq ad tɣummeḍ, meqqar n ssutra, ad tɣummeḍ, texdem ayen ilaqen, tessahdi-t, ncallah, akk wagi fi mizan lḥasanat. Ur tfelṭ ara, ncallah. Aseqsi nniḍen? Si Wiza, si Tizi Uzzu, tehder-d ɣef l'avortement, meqqar, yeɛni, win ad d-isseɣlin lwalda. Tenna-d ma yella yesɛa tlata yegguren, ma yella tenɣa ṛṛuḥ neɣ ala. Yuɣal-d ṛṛuḥ tlata wagguren. Tlata wagguren, wala rubbama din i ibeddu, mazal ara maɛḍu n rebɛa yegguren, ɛla maɛḍu n Muḥend. Lmuhim, yeɛni, acu ad d-nini tamezwarut. Bla ma nehder qbel ad nehder ɣef ṛṛuḥ, ad d-tesseɣliḍ lwalda-agi, d leḥram, alamma kan ṭṭbib yenna-yak. Ama tella ḍarura. Ama tella ḍarura ɣef yemma-s. Ḍarura-agi ɣef yemma-s. Lehlak. Lehlak ɣef yemma-s, ad temmet tayemmat-agi s llufan-agi yellan deg uɛebbuḍ-is, dagi yeǧuz ar imusnawen, i wakken ad tt-id-tesseɣliḍ, ulac walu deg-s, mačči d leḥram, d ḍarura tubiḥ lmeḥḍur, ay ḍarura tubiḥ lḥaram. Idan yiwen laqar ad t-id-issufeɣ, ama ur d-isseɣlay ara, ama yesɛa ssmana, ama yesɛa aggur, ama yesɛa tlata, ama yesɛa rebɛa, wagi d leḥram, ula qara. Ma yella tura kul ma yimɣur, kul ma yella leḥram yettimɣur. Akka i d-qqaren imusnawen. Mačči kif kif, ma yili aggur, ma yili sin igguren, ma yili tlata, ma yili rebɛa, ma yili setta, ma yili sebɛa. Mačči kif kif. S lxuṣuṣ ma yili yewweḍ, yenfex deg-s ṛṛuḥ. Winna aṭas i d-yeqqaren imusnawen, ilaq-as lkefara, ilaq-as lkefara, xaṭer ula qara ad taweḍ ad tenɣeḍ. Amzun tenɣiḍ ṛṛuḥ. Amzun tenɣiḍ ṛṛuḥ. Wala rubbama lkefara-agi ad textalef cwiya ma tenɣeḍ yiwen i d-ilulen irkelli, wagi n ṣṣeḥ. Rubbama ad d-yas lweqt anda ad d-necreḥ mliḥ, mliḥ lḥalat, aṭas n lḥalat i yellan. Walakin nettat tagi teɣleḍ, ilaq ad testeɣfer Rebbi, lɛulama qqaren ilaq ad tṣeddeq aṭas, xaṭer ula d lkefara tettnal iṭɛam lmasakin, fi lḥaqiqa, qbel ad tuẓam, tuṭɛim lmasakin, yeɛni ad tessečč i tagi, kul mara ad tessufuɣ, ad tessufuɣ, ssaɛa kan takfar, ad tessufuɣ, tura ilaq ad tẓer hal yella deg-s ṛṛuḥ neɣ ulaḥ. Ma yella ulaḥ deg-s ṛṛuḥ, ad tṣeddeq ar imusnawen, xas ur yewwiḍ ara 60 n imeɣban, maɛlic, u ad testeɣfer Rebbi subḥanu, u Rebbi ad itub fell-as, ncallah. Ncallah. Ad nɛeddi tura ar useqsi nniḍen, aseqsi n Werdiya. Werdiya, Suq Lḥedd. Tesɛa sin iseqsiyen. Aseqsi amezwaru, tenna-d nekkini d tameṭṭut, yeɛni, yettwabran, ur sɛiɣ mmi. Tenna-d, walakin aql-i lḥemdullah ṣebreɣ, ttṛebbiɣ, lḥemdullah, ad d-nini tagi d lmuṣiba, xaṭer ma yini argaz ma ad iɣab deg uxxam, mačči d lḥaǧa isehlen. Ad twaliḍ lmakla-ines, ad twaliḍ ttrebga-ines, ad twaliḍ, yeɛni, d lmes'uliya nniḍen, c'est une deuxième responsabilité. Tiliḍ iman-ik kan, ma d-ternuḍ llufan yid-k, ncallah tesɛa lajer aṭas ɣer Rebbi sebḥanu. Ncallah ad tṛebbi aqcic-agi ttṛebbiya iḥesnen, laxlaq, ssuluk, i wakken ncallah ad yenfeɛ timetti, yenfeɛ la société, ur d-yetteffeɣ ara contre, mi qqaren akkagi tura, xaṭer am ayen ur yesɛi ara baba-s, ur yesɛi win ad t-iwejhen. Merra, merra, aqcic neɣ taqcict tetteffeɣ i yiberdan. Ncallah ad tt-iɛawen Rebbi sebḥanu, wakken ad tt-id-ṛebbi llufan-agi ttṛebbiya lḥasana. U ad yeqqim fell-as dess-agi ṣṣadaqa tameqqrant, kter n wacu i aseqsi wis sin-ines, i icudden ɣef ccejra, teẓẓuḍ, ṣṣadaqa lǧariya. Mmi-s-agi d ṣṣadaqa lǧariya, kun ad twaliḍ mliḥ, mliḥ, mliḥ. Mi la d-ḥekku akkagi aseqsi wis sin, kan la ttxemmimeɣ ɣef lḥadit n Nnbi ucbiḥ i d-yeqqaren: "إذا مات الإنسان", xaṭer tenna-d nettat ma mmteɣ, bɣiɣ ad d-ǧǧeɣ ṣṣadaqa lǧariya. Idan, ku as-nini ṣṣadaqa lǧariya d-teǧǧeḍ d lwalad ṣṣaliḥ. Xaṭer amek i d-yusa di lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yeɛni ṣṣadaqa? Lmeɛna-ines, yenna-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di lḥadit-agi, ma yemmet bnadem, yemmet umdan, "انقطع عمله إلا من ثلاث", yeɛni gezmen iberdan n lxir, n lḥasana, ala tlata iberdan, tlata iberdan-agi ttawin-d lḥasana ɣer uẓekka-inek. من بينهم, yebda-d, yenna-d: "ولد صالح يدعو له", ad d-yeǧǧ dderya ṣṣaliḥa. Ad s-yessaweḍ leɛfu. Ad s-yessaweḍ leɛfu, kul ma yexdem lḥasana, ad tawi lḥasana, kul ma yeẓẓal, ad tawiḍ lajer n tẓallit-nni ar uẓekka-inek, ma yuẓam kif kif, ma iṣeddeq kif kif, ma yedɛa ɣer lxir kif kif, yeɛni yakk ayen akk yexdem. Akk ayen yexdem n lḥasana, amur deg-s. Amur deg-s. Ɣef annect-agi, tagi d ṣṣadaqa lǧariya tameqqrant. Ma yella aseqsi wis sin i d-nenna, aql-i xeddmeɣ di kra d akal, i d-ǧǧan, amek i qqaren tura, ccjur n, yeɛni, amek i qqaren tura, ccjar zzaytun, ma yella ẓẓiɣ, ṣṣadaqa lǧariya. Tura ṣṣadaqa lǧariya ilaq tesɛa ccuruṭ-ines. Tamezwarut ilaq ɣef wacu ad tt-id-teǧǧeḍ, ilaq ad yili inek, ilaq ad yili, tesɛa ccuruṭ-ines. Ur nezmir ara ad d-nini akkagi kan, amek i qqaren tura, ṣṣadaqa lǧariya, alamma kan tesɛa ccuruṭ-ines. U ncallah, ma yella texdem lḥaǧa, ma yella ṣeddqen s uzemmur-agi, ncallah ad tawi laǧer, ncallah. Ncallah, ya Rebbi, uqbel ad nkemmel tiririt ɣef iseqsiyen, nruḥ ad neṭṭef asiwel nniḍen, Nadia, si Tizi Uzzu, alu. Axir a ccix. Axir, lɛafiya, xir. Bɣiɣ ad seqsiɣ, nekkini ttuẓumeɣ letnin d lexmis. Umbeɛd tin i iɛeddan ur tuẓumeɣ ara, nnan-iyi-d ur ilaq ara, parce que yemma truḥ ɣer lɛumra, ad nexdem ciṭuḥ lweɛda. Taggara tenna-d weltma tislit-is, testeqsa-d ccix, tenna-d tesla-yas, Allahu aɛlam, tenna-yas belli d lḥaram wi yuẓamen ma yesɛu lḥaǧa tameɣra, neɣ ma yesɛu lḥaǧa lzem. Nekkini, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ a ccix, umbeɛd kukraɣ, umbeɛd ččiɣ. Umbeɛd sɛiɣ daɣen deuxième question, mi truḥ yemma ad tnawel lɛumra, ad nruḥ ɣer l'aéroport, ddiɣ nekkini. Ur d-nekcim ara am lweḥda n ṣṣbeḥ. Bac ad ẓẓalleɣ lɛica, tenṭeq xali-s xalti, tenna-d ur ilaq ara, tenna-d iruḥ lḥal. Umbeɛd ur ẓẓulleɣ ara, azekka-nni ɛermeɣ-t, ur ẓẓalleɣ lɛica. Tura d acu d lqesd-is-agi? Ayen ur teẓẓulleḍ ara f lweḥda mi d-tkecmeḍ? Ur ẓẓulleɣ ara, tenna-d ur ilaq ara. Tenna-d parce que iruḥ lḥal. Ur ẓẓulleɣ ara, azekka-nni ẓẓulleɣ-t. Ɛermeɣ-t-id. Est-ce que yeǧuz neɣ ur yettɛeddi ara? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Ruḥ di lehna a weltma. Ad neɛreḍ ad neṭṭef asiwel nniḍen daɣen. Ḥakim deg At Zmenzer, alu. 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 Ṣbaḥ lxir. Alu, msa lxir. Zemreɣ ad seqsiɣ ccix? Bien sûr, ad k-id-isel. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tamezwarut, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef l'émission-agi txedmem. Si bɣiɣ ad k-seqsiɣ a ccix, cekka i taddart, lɣaci, ccɣel ur ttnṭalen zik. Ad tili lǧanaza, ad d-awin lmerḥum-nni, tdekkar fell-as deg yiḍ-nni, azekka n ṣṣbeḥ ad t-id-awin, ad t-id-ssarden, ad t-id-nawi ar lǧameɛ, ttɣaman lɣaci daxel lǧameɛ-nni, tẓalla fell-as daxel lǧameɛ, ad ttnṭalen. Tura llan widak, yella yiwen, ccɣel yewweḍ ɛfu Rebbi, llan widak qqaren-ak diri ṭṭalba-nni, ilaq ara d-tawiḍ ccux-nni, ṭṭellab-nni, iseɣ Leqran deg uxxam, ilaq ara wihin, ilaq ara wagi. Ma yili surtout lmerḥum-nni, di tudert-is, il était contre annect-nni. D acu tzemreḍ ad d-tiniḍ, neɣ acu leḥkem twalaḍ, acu d awehhi tzemreḍ ad d-twehhiḍ? Semmeḥ-iyi, lmerḥum-nni contre acu? Amek? Tenniḍ-d lmerḥum-nni contre, acu contre? Yettmal contre, tina ad iẓẓal, ccɣel, ad yemmet yiwen, ad s-rrent, ccɣel, lmusiqa, mesqaren Leqran, Leqran i tkasit. Yeɛni, lmerḥum-agi ur yebɣi ara. Fhimeɣ ara mliḥ. Lmerḥum-agi ur yebɣi ara, yeɛni, ad ɣren fell-as awal n Rebbi, akka. Ini, c'est quelqu'un qui est pour les traditions, zik, am akken ttaṭṭalen zik. Ah, d'accord, d'accord, d'accord. Nefhem. Am akken xeddmen zik i taddart, neɣ amek xeddmen imɣaren imezwura. Nefhem, nefhem aseqsi-inek. Yeɛṭik Llah ṣṣeḥḥa, ad ken-iɛin Rebbi, merci beaucoup. Ruḥ, di lehna, a gma, imi d awal ɣef umerḥum, ad nessawel leɛfu Rebbi i baba-s, Ṭawfiq-nneɣ, technicien Nassim Senhaǧi. Ad t-yerḥem Rebbi, ncallah. Akka. Ad sen-d-ijji Rebbi, ncallah. Ncallah. Ad sen-d-ifk Rebbi ṣṣber. Ṣṣber, ncallah. Akka. Ad nruḥ ad nkemmel di tiririt f isteqsiyen, Ccix Burbiya. Ad nessaweḍ ar Fatiḥa, si Tizi Wezzu. Ana, Fatiḥa, tenna-d nekkini, teǧǧa-yas-d yemma-s lamana. Teǧǧa-yas-d lamana, ad terr yiwet tmeṭṭut. Tamezwarut, lḥemdullah, akka i ilaq ad ixdem yiwen di tcerɛit. Rebbi qal: "ورُدُّوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل." Yeqqar-d, a widak yumnen, ma yella tella tɣawsa uqbel ad temmtem, rrem-tt i bab-is. Lamana, yeɛni, d ddayen, d ṭṭlaba, ad yeǧǧ yiwen ay yemmten, ilaq ad tt-tesxedmeḍ. Tagi, lḥemdullah, texdem-itt. Wala rubbama teɣleḍ, yiwen leɣlaḍ, xaṭer ur s-tenni ara. Xaṭer lamana ad tiniḍ i bab-is, belli atan, wagi yeǧǧa-yi-d lamana-agi, ad k-tt-id-rreɣ. I wakken ur ifehhem ara d ṣṣadaqa, ur ifehhem ara c'est un cadeau, ur ifehhem ara lamana d lamana. Tagi d lamana, tella ar ɣur-s, asmi ad s-tiniḍ, ad txebbreḍ leɣlaḍ i yellan deg wannect-agi, ɣef wacu-agi d-yewwi ugur-agi, i d-ihder tagi fell-as, axaṭer tenna-yas, bla ma tenna-yas belli atan teǧǧa-tt-id yemma, lamana-agi wakken am tt-id-rreɣ. Ilaq akka ad tili, ilaq ad tili ṣraḥatan, yak akka ur tsetḥiḍ ara, yiwen yeǧǧa-d ula ma d tissegnit, ad s-tawiḍ, ad s-tiniḍ tagi yeǧǧa-tt-id flan-agi, yenna-yi-d d lamana-inek, atan wwiɣ-ak-tt-id. Ma yebɣa ad k-d-yini mbeɛd fkiɣ-ak-tt, ur tesɛi ara matalan azal, ur tsetḥiḍ ara ad d-tini, wala rubbama ur ẓriɣ ara, yeɛni ur d-tenni ara tagi, ɣef ayɣer ur s-tenni ara lḥaqiqa, mi qa tidet, ad s-tini tagi d lamana, ur d-tenni ara ɣef acu, walakin nekkni acu ad d-nini, belli lamana ilaq ad s-tiniḍ i bab-is, belli tagi d lamana. Axaṭer akkagi, wakken, amek i qqaren akkagi, bara'at ddimma-inek. Tebra ddimma, lmeɛna-ines twalaḍ, keččini, tu n'es pas responsable. U netta daɣen ad s-yeqqar, ur s-yeqqar ara dayen, ttalaseɣ-as, ttalaseɣ-as, tefra. Neṣṣeḥ, ur s-yeqqar ara ttalaseɣ-as. Ala, wagi ur s-yeqqar ara, wagi tura atan tagi tenna-d belli nekkini nniɣ-as, mbeɛd la tidet, mbeɛd tezɛef, ncallah ad ihdu Rebbi ulawen deg wannect-agi. Ama tagi, ad s-tini nekkini lmefruḍ ad m-d-iniɣ belli tagi ur s-d-nniɣ ara, ad tenna d acu ur xedmeɣ, asteɣfer Rebbi, ad s-tini ssmaḥ, ncallah, ala ssmaḥ ay yilin gar lmumnin, u lmumin karim, musamiḥ, المؤمن مسامح كريم. Ncallah ad tsemmeḥ, yeɛni, deg wannect-agi. Lmuhim, terra lamana i bab-is. Ncallah, a Ccix Burbiya. 30 dqayeq i yeggran ɣef 11 n tṣebḥit, d lawan ad nsel i tewtel isallen ara d-tawi Taseɛdit Tirak. Ṣbaḥ lxir. Lḥemla n usizdeg n lecḍuḍ d ahil n yiwezziwen n lebḥer ara d-yilin i wass n ssebt 25 n seg waggur. Deg uɣmis-nneɣ ad d-nsel i kra n yinemhalen deg yeḥricen yemxalafen, ma yella i wass-agi ddeqs n twiziwin i d-illan, wa amedya ad d-nawi si tɣiwant n Uẓeffun. Lḥemla n useɛlem d uḥesses ɣef waṭṭan n tuɣmas i d-thegga tnemhalt n ttrebga mazal tettkemmil deg iɣerbazen u ttiɛad ass-agi si Mɛatqa. Deg uḥric n tfellaḥt ɣef teɣzi n sin wagguren ad teddu lḥemla n ucraḍ n lmal amecṭuḥ di tɣiwanin n ladayra n At Wasif d Bni Yenni. Til isallen-agi kan i d-netbeɛ deg uɣmis n 12 dima akked Taseɛdit Tirak, tadwilt n tcerɛit i yettkemmilen dima ɣef lmuja n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Wid i ɣ-d-isellen akka lawan-agi, ma bɣan ad d-seqsin akka Ccix Burbiya, zemren ad d-siwlen ar wuṭṭun n tilifun ilem 26 22 90 41 neɣ ilem 26 22 90 44. Ad nruḥ ɣur-k, ma d Ccix Burbiya, ma d ɣur-k. Ad nkemmel anda akken tt-neǧǧa. Neǧǧa-tt ar Fatiḥa n Tizi Uzzu, mbeɛd ad d-nas aseqsi n Mulud si Ɛzazga. Ɣef uɣram, ɣef uɣram tẓallit, yenna-d, la teɣram di lǧameɛ, ussan ur yeẓẓul ara, neqqar ṭṭlaba, lqaḍa, Mbeɛd usan-d kra ɣur-s, nnan-as: "Acu akka txeddmeḍ akkagi, wagi ur yettqbal ara Rebbi, amzun ad tḍeqqireḍ lḥaǧa wasif, yeɛni ḥaǧa, yeɛni ur yettawḍen ara. Yeɛni ad tḍeyyɛeḍ lweqt-inek deg uɣram-agi." I tezwara, ilaq ad nwali tura nekkni d tagi, wagi d ugur annect-ilat. Ayen ad isel yiwen ur yeɣran ara ccreɛ. Ayen, ula d yiwen ad k-d-yini wagi iṣeḥḥa, ad s-tiniḍ ih iṣeḥḥa. Wagi iṣeḥḥa ara, wagi iṣeḥḥa ara. Tagi d lɛalam ilmi lɛam teqqim ssaɛa, xaṭer niqal mliḥ, mliḥ, a Muḥend. Win yesɛan lǧehl i ileḥḥun. بارك الله فيك. Ḍer wala win yesɛan. بارك الله فيك. Xaṭer win yesɛan lǧehl, win ur yeɣran ara, wagi ad tafeḍ yesɛa lǧur'a ad ihedder, ad ihedder bla tamusni. Tamezwarut nekkni, atan, lḥemdullah, tella tadwilt-agi n tcerɛit, yiwen ad d-yesteqsay ɣef tedwilt-agi. Axaṭer tadwilt-agi ad d-tawi wigad d imusnawen, win yeɣran tacerɛit. Win yeɣran yeɛteb, ay yeqqar, u yesteqsay. Donc, ur d-yeqqar ara ḥlal neɣ ḥram, alamma yeɛni yeẓra belli d winna d lḥukm ccerɛi, neɣ ad iruḥ ad yesteqsi wigad i t-yifen, axaṭer-nni yeẓra belli ma yella yefta-d amzun ay ihedder deg umkan n Rebbi sebḥanu. Atan iweqqeɛ, am i d-iqabel Lqayim Lǧuzya, d lmes'uliya tameqqrant. Tamezwarut, ilaq ad yesteqsay wigad i d-yusan di lǧameɛ yettẓalla. Yiwen yettẓalla, mačči d netta d amusnaw. Tagi taẓallit, amɣar yeẓẓal, aqcic amecṭuḥ yeẓẓal, ameqqran yeẓẓal, mačči d wagi d lmiɛyar, mačči wagi d, ilaq ad yesteqsi yiwen limam. Kan i d-yenna wagi limam i d-yennan, tilas-inna anwa-t limam-agi. Ma kayni yiwen di lǧameɛ yusa-d yenna-yi-d, neɣ yers-d abernus, neɣ yerna-d tamart, mačči d wagi d lmiɛyar. Wagi yezmer yiwen ass-agi ur yessin ara lḥerf, azekka ad yerr aqendur, ad yerr tamart, ad iruḥ ad yeftu i medden. Mačči d tamusni, Rebbi yenna-d: "واسأل به خبيرا، اسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون." Seqsim widak yeɣran, akka i d-yenna Rebbi sebḥanu. Ur seqsay ara bla ma teẓriḍ anwa-t. Est-ce que yeɣra neɣ ur yeɣra ara? Tagi, yeɛni, d awelleh i wakken ur yesteqsay ara n'importe qui. بارك الله فيك يا شيخ. Ad neṭṭef asiwel nniḍen. Amal si Tizi Uzzu. Alo. Alo, oui. Alo, a m-id-nsel a weltma, ṣbaḥ lxir. Xir, ṣbaḥ lxir fell-awen. Axir lɛafiya. Tazwara, ad wen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef l'émission-agi, évidemment. Bɣiɣ sin isteqsiyen i ccix. Tamezwarut, nekkini, ça fait longtemps cwiya asmi yemmut baba, yerḥem Rebbi. Yerḥem Rebbi, inchallah. Après, yeǧǧa-yi-d, ccɣel ula d yemma temmut. Ad tt-yerḥem Rebbi. Après, pension n baba d nekk i t-yettaɣen. Après, xilla i d-iqqaren zeɛma nekk aseggas-agi ad zewǧeɣ, inchallah, après, amek ay d-iniɣ tura, nwiɣ-as ad bɣiɣ ad ṣeddqeɣ akka i baba, ur ufiɣ ara amek, puisque ayen bɣiɣ ad ṣeddqeɣ, uɣeɣ-t-id la trutu. Nekk i iṣerrfen, tesma, idrimen n pension, ṣerrfeɣ-ten trutu. Semmeḥ-iyi kan a weltma, tesɛiḍ atmaten, tisetmatin? Tesɛiḍ? Naɛam? Hal tesɛiḍ atmaten-im, tesɛiḍ atmaten-im? Ma sɛiɣ atmaten-iw? Aha. Sɛiɣ sin n watmaten-iw, wah. Yessetma-m? Aṭas n usteqsi-inu, xilla i d-iqqaren zeɛma d leḥram, ur tettṣeddiqeḍ ara baba-m, puisque tettaɣeḍ idrimen-is, bɣiɣ ad steqsiɣ ccix, est-ce que ṣṣeḥ, est-ce que d leḥram, ur ttṣeddiqeɣ ara fell-as, neɣ amek? Zik, asmi temmut yemma, yerḥem Rebbi, lliɣ ttṣeddiqeɣ fell-as. Mi tura juste acu i yi-yeṭṭfen, nniɣ-as d tameɣra-agi. Akka, deuxième question daɣen, juste fiqh. Puisque xilla d-iqqaren zeɛma 30 ma tṣeddqeḍ, akken i tili fiqh. Anɛam? Est-ce que ṣṣeḥ, ma yella Ɛawed-d, ma ulac uɣilif, aseqsi wis sin. Aseqsi wis sin. Aha. D acu d-tenniḍ yakan? Nniɣ-ak, qqaren zeɛma di tmeɣra. Aha. Ma ddunt snat teslatin, tettili tiṭ. Tiṭ, tiṭ. Tiṭ. Tiṭ, tiṭ, la. Islam-iw, nefhem-d. Est-ce que c'est vrai, ma ddunt snat, snat teslatin, est-ce que ṣṣeḥ tella tiṭ? Ma yella ṣṣeḥ tella, amek yezmer lɛebd ad tt-yeviti? Ṣaḥ, akka. Nefhem-d aseqsi-nni. Voilà, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ruḥ di lehna, ad tesleḍ Farida s ttawil n lpost. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, Farida si Ɛezzaẓga. Alo. Alo, salam ɛlikum. Ɛlikum salam. Wa rahmatullah. Fell-awen. Fell-awen. Ma yella wamek, ad wen-d-steqsiɣ kra les questions. Bɣiɣ ad yi-d-yini ccix, est-ce que yella la différence gar ma tesleḍ Leqran akked ma teɣreḍ, ma kif kif? Ssual nniḍen, bɣiɣ ad ẓreɣ, yiwen mi ara yefk idrimen i baba-s neɣ i yemma-s, est-ce que zeɛma yebɣa ad ten-iɛawen, est-ce que tuɛtabar ṣadaqa neɣ xaṭi? Ad yefk idrimen i baba-s. Neɣ yemma-s. Zeɛma, nekkini fkiɣ-as idrimen, taxeddamt, fkiɣ-as idrimen i baba, bɣiɣ ad t-ɛiwneɣ, neɣ fkiɣ-asen i yemma. Est-ce que idrimen-nni yuɛtabarun ṣadaqa, neɣ xaṭi? Semmeḥ-iyi, baba-m akked yemma-m xuṣṣen neɣ ur xuṣṣen ara? Naɛam? Xuṣṣen neɣ ur xuṣṣen ara? Ur xuṣṣen ara, lḥemdullah, ur xuṣṣen ara. Bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que yeɛtabarun ṣadaqa neɣ xaṭi. Akked ma yella wamek ay d-tcerḥeḍ surat Lwaqiɛa, yeɛni en général, bɣiɣ ad fehmeɣ d acu d aṣḥab, acu i d-yeqṣed aṣḥab ccimal akked aṣḥab lyamin. Ɛṭikum ṣaḥḥa, ken-ɛana. Ṣaḥḥa, di lehna. Ad nkemmel akkagi tiririt ɣef iseqsiyen, Ccix Burbiya, ma yehwa-yak. Ad nruḥ ɣer aseqsi n Muḥend seg Wat Jennad. Wagi neɣ d uẓga tani ur nkemmel ara, nehder-d kan ɣef lqaḍa-nni. Idan tamezwarut ad nwali acu d-nnan imusnawen. Idan imusnawen imeqqranen, bac ad nwali, yeɛni, wigi d imusnawen, kun yeɣra wagi ur s-iqqar ara ameslay-agi. Imusnawen imeqqranen, am l'imam Malik, l'imam Ccafiɛi, l'imam Abu Ḥanifa, l'a'imma imeqqranen, nnan-d taqḍi ṣṣalat. Ad tɣer ma taẓallit. Nnan-d li'annahu dayn, d ṭṭlaba. Wa daynu Llahi aḥaqqu an yuqḍa. U ṭṭlaba n Ṛebbi d tamezwarut ad tt-terreḍ. Teɣleb ṭṭlaba ad k-yettalas yiwen. Tagi ṭṭlaba n Ṛebbi ad tt-terreḍ. Wagi d imusnawen imeqqranen i d-iqqaren akka, ilaq ad terreḍ ṭṭlaba-agi. Tura ma yella wagi yebɣa ad s-yini belli yella ṛṛay n yiwen nniḍen, wagi d ṛṛay i d-yusan mbeɛd. Mbeɛd l'a'imma l'arbɛa i d-yennan yiwen, nnan-d akka, ma yella yiwen, wala axeṭṭar-nni, wala rubbama yiwen yesɛedda l'umma l'islamiyya, ad tafeḍ yiwen ur yeẓẓul ara 40, 50, u balak ur yezmir ara. Uɣalen ftan-d s lfetwa nniḍen. Tagi d lfetwa nniḍen, nnan-d ad ikter yiwen n nnawafil, axaṭer ur yezmir ara. Yesɛa lɛuder. Yesɛa, ur yezmir ara, yeɛni 40, 50 sna mačči lḥaǧa tɣermeḍ. Wagi d ṛṛay min l'ara d lfetwa. Ama ṣṣeḥ deg umezwaru, di tazwara, belli taqḍi ṣṣalat. Taqḍi ṣṣalat. Ayen ur tẓureḍ ara, ad teẓẓalleḍ. Idan wagi s-nini, yesɛa nniya, sexṣer ara nniya, yettmerki, kul ayen i yeẓẓul, ad ikemmel annect-nni, alamma yekfa ṭṭlaba-ines. Akkagi ay ikemmel, ncallah, ur ilaq ara ula s-yessexṣer nniya. Wagi lǧahel, d wagi i ixeddem, yessexṣar nniya. Ad d-yawi ṛṛay nniḍen, i wakken ad k-yekkes yiwen ṛṛay iṣeḥḥan. Mačči ad d-yawi ṛṛay i wakken ad k-yekkes ṛṛay ur iṣeḥḥan ara. Kan tamsalt-agi d-tusa, atan ussan-agi ma twalaḍ, atan xedmen lmultaqa spécialement dagi, ɣef lmerǧɛiyya ddiniya. Wagi d lmeɛna-ines. Ma yili ṛṛay iṣeḥḥa, iwacu ad d-taseḍ yiwen ad tekkseḍ ṛṛay-nni, ad d-tawiḍ yiwen si ṛṛay yiwen n tmurt nniḍen, n yiwen umusnaw nniḍen, i wakken ad tesxedmeḍ fitna, i wakken ad d-twaliḍ belli tessneḍ, i wakken, wagi d tamsalt ilaq ad tt-neṣḥeḥ mliḥ. Ma yella ṛṛay iṣeḥḥa, nnan-t-id imusnawen imeqqranen, xaṣṣatan am l'imam Malik, u ɣayrihi, llan wiyaḍ, i itebɛen akk Izzayriyen, tamnaḍt-agi-nneɣ n Leqbayel, ad yeqqim ṛṛay-nni iṣeḥḥa, anef-as, ur sexṣar ara nniya, wagi d awelleh, walakin tamusni-agi ilaq ad d-nini. Ṛṛay, yeɛni, yesɛa lsas. Yesɛa lsas, yesɛa ddalil-ines, wagi ur sexṣar ara nniya, u la prochaine fois ilaq ad iseqsi, amek i qqaren kigi tura, win, man habba wa dabba, yeɛni n'importe qui, ad iseqsi l'imam, neɣ ad iseqsi win i teɛna temsalt-agi. Barakallah. Allah yesselmek, fik baraka. Ad nuɣal aseqsi-nni n Salima, neɣ Salima si Tizi Uzzu. Tagi, lmuhim, tani testeqsa-d akka ɣef kra tessexṣarin, i tinin, lmaɛaṣi, tura nekk akken wali, akka sexlaḍen. Ɣir d ṣṣḥab, ad sen-tiniḍ. D nnaṣa'iḥ, axaṭer acu d-nini, nekni mačči d nusana deg ad neḥkem. Xaṭer wagi nnas neḥkem dagi, ad nekkes aqerru, neɣ mačči wagi tadwilt-agi, ad d-tbeyyen lḥalal u lḥaram, wagi obligé, ad iẓer anda yella, ad d-iwelleh kra n nnaṣa'iḥ, axaṭer ur iɣelleḍen ara, armi d-qqaren imusnawen ulac lǧil, ulac, anda iɛedda, ulac kra ur yexdimen ara lmaɛaṣi. U lmaɛaṣi-agi d-nnan nettat spécialement. Ulac, ula di lweqt n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ḍerrant kra n temsalin. F-annect-agi kun yeqqar lḥaǧa, annect-ilat irkelli, d awelleh, Ṛebbi i d-iheddin lɛibad-ines. Ncallah yiwen am yiqaki tura ad iwali kan leḥlal, ad itbeɛ am yiqaki tura ayen yezdigen, ama d argaz ama d tameṭṭut, timsalin-agi d nnif, si zik Leqbayel yella, nnif-agi yella, min lmaɛaṣi ad qqiment. Akka ilaq yiwen ad yeffer lḥaǧa, lɛebd kul bani Adam xaṭṭa, xayr lxeṭṭa'in tawwabun. Ṛebbi subḥanahu yeqqar-d d acu ur iɣelḍen ara, win iɣelḍen ad yesteɣfer Ṛebbi, ad s-iɣfer. Ala tuḥibbuna an yaɣfira Llahu lakum, wallahu ɣafurun raḥim, di surat Nnur. Fa akka, d awelleh idan, ncallah ad ihdu Ṛebbi irkelli wigad yeffɣen iberdan. Ncallah, am yiqaki tura s ddeɛwa ines tagi, xaṭer tura mačči lḥukm i ixuṣṣen. Dɛu Ṛebbi bac ad m-d-yestajeb dduɛa-inem. Dɛu, ncallah, ad nedɛu irkelli, u ad nwelleh, u ncallah ad Ṛebbi wid yeccḍen, amek i qqaren, ar ubrid-is, ncallah. Ncallah. Aseqsi nniḍen, Muḥend seg At Jennad. At Jennad wagi, tamsalt-ines, d tamsalt, yeɛni, ur nezmir ad tt-nefru s umaṭṭaf-agi n Radio Tizi Uzzu. Mustaḥil. Ad k-d-iniɣ ɣef ayɣer. Axaṭer ma d-tiniḍ wagi limam-agi mucrik. Tagi d tamsalt idurar ur s-zmiren ara. Ih, mucrik, lmeɛna-ines wagi, yeɛni yeffeɣ i ubrid n Rebbi amek ilaq. Ccirk, Rebbi, إن الله يغفر كل شيء. Acu, لا يغفر أن يشرك به شيئا. فإذا، هل ترى sina wagi, هل ترى yenna-yak-d netta belli nekkini akka? Yenna-yak-d nekki d lmucrik? هل ترى thedreḍ akked-s? Ama d limam, ama d yiwen la tẓalleḍ si deffir-s. Yiwwas akka ad tt-id-ḥkuɣ akka di nefs n dqiqa. Yiwwas yiwen nnan-as wagi lǧameɛ-agi d lmucrik, ad tẓallam, ma ur ttẓallan ara si deffir-s. Mi leɛmer hedren yid-s. Nekki la ttẓallaɣ si deffir-s. Mi leɛmer hedren yid-s. Mbeɛd ruḥen ad seqsayen akk s tilifun, ar Lezzayer, lɛaṣima, nnan ar berra. Nnan-as ilaq ur ttẓallan ara si deffir-s. Bla ma seqsan. Lmeɛna kan zdat-nsen kan. U bla ma seqsan-t. Nekki kemmleɣ ttẓallaɣ. Yewweḍ lweqt anda yesteqsa-n yiwen akka d amusnaw-nni di Lezzayer, ini-as hedrem yid-s? Nnan-as i leɛmer nehder yid-s. Ini-as ih mala, ruḥ ad thedrem yid-s. Asmi ruḥ nehder yid-s, ini-as ala, ini-as nekki ttaliɣ ɣer tqubbet-nni, yak akka, ttwaliɣ acu xeddmen dinna, ma yella kada, ini-as nekkini ur crikeɣ ara, i leɛmer i d-nniɣ belli wagi i d Rebbi sebḥanu, d wagi i d-ittaken dderya, d wagi i d-istajben, ini-as mačči akka akk i ttwaliɣ tamsalt. Tuɣal wali kan mliḥ, uɣalen ttẓallan si deffir-s, ini truḥ. Meɛna-as imɣaren-nni twalaḍ, ugad i wen-d-iqqaren iǧuz, ur iǧuz ara. Iḍelli iǧuz, ass-agi ur iǧuz ara, iḍelli ḥram, ass-agi mačči ḥram, ass-agi ccirk, azekka mačči ccirk. Tamsalt-agi, ilaq mačči akkagi kan win d-ikkan ak-yini wagi atan d lmucrik, wagi ttẓalla si deffir-s, wagi d kada. Nekk ad nḥadder mliḥ, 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 s lxuṣuṣ widak amek iqqar-agi iheddren kan. Iheddren kan. I Rebbi iqqar-d ur hedder ara, ولا تقف ما ليس لك به علم. Ur hedder ara ayen ur tesɛiḍ ara tamusni. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Balak Rebbi ad k-isteqsi yawm lqiyama. Ur hedder ara kan. Tamezwarut d tagi ad d-nini i wagi bu tnejnat i ɣ-d-isteqsan, هل ترى iǧuz ad tẓalleḍ si deffir limam neɣ ala, ilaq ad nehder akked limam, ilaq kada, ad nwali. Ama laṣel, ma yella ur ḥewṣeɣ ara, iǧuz. Nekk ad d-iniɣ iǧuz, wagi d laṣel, madam ur iɛedda ara yiwen ar lmeḥkama, ur t-nesɛedda ara kada, iǧuz ad tẓalleḍ s yiwen ixedmen kra n lmaɛaṣi, wagi iǧuz lɛulama, yesɛan yiwet lbidɛa, iǧuz. Atan Ibn Taymiya yeqqar-ak iǧuz ad tẓalleḍ si deffir yiwen yesɛan bidɛa. Tfehmeḍ, ixeddem bidɛa. Iǧuz i ddin ad tẓalleḍ si deffir-s. Ama ad awḍeɣ tamsalt n ccirk, ccirk d nniya. Ilaq ad thedreḍ akked-s, ilaq ad waliɣ yiwen amek yettwali, ila ɣayr dalik. Ma yenna-k nekk kefran, kini kada, ur ttẓallaɣ ara si deffir-s. U taẓallit yeɛni d nniya, yiwen ma iruḥ d nniya, ana. Yessin limam-nni. Ur yessin ara, ur yezmir ad testeqsiḍ fell-as. Ur yesɛi ara ddenb. Barakallahu fik. Yeẓẓul, yexdem ddin-is. Akka, ma nnan cun ddin, ya ruḥ nwala-t-id, yaxi tella tura win ad d-iftun, ad yini limam. Limam cun ddin, ya kan ad yili yiwen ikeffer s Rebbi subḥanahu kada, ur ǧǧan ara tamsalt am tagi. Ama iruḥ yiwen ar tqubbet, yenna-d amkan-agi yesɛa lbaraka. Neɣ, ma wagi yesɛa lbaraka, mbeɛd. Llan imukan yesɛan lbaraka. Tagi ad nuɣal ɣer rubbama ẓriɣ ama yenna-d yiwen ɣef aseqsi ad d-ileḥḥun mbeɛd, ad nehder rubbama fell-as, mais mačči d wayen annect-agi yerren limam, ur ttẓallaɣ ara si deffir-s, neɣ ad ṭṭfeɣ s-is belli yecrek s Rebbi, neɣ yeffeɣ iberdan, non. Ilaq aḥkam-agi. Barakallahu fik, a Muḥemmed. Fik baraka. Ad nɛeddi ar usiwel nniḍen, ar useqsi nniḍen daɣen, Nadiya. Nadiya, si Tizi Uzzu. Nadiya tesɛa sin iseqsiyen. Aseqsi amezwaru, tella tettuẓam ltin lexmis. Ad s-nini, ncallah, Rebbi ad iqbel. Ncallah ad tdawem fell-asen. Ncallah ur tettu ara ad tedɛu ula d nekkni. Xaṭer nekkni amek akka tura, mačči akk medden iwefeq-iten Rebbi akk ad ttẓallan, ad tuẓamen tnin lexmis. Tagi d ssunna n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yelhan mliḥ, igerrzen. فكان الرسول صلى الله عليه وسلم يصوم الاثنين والخميس. Asmi s-nnan ɣef ayɣer, yenna-yasen: فإن يوم الاثنين يوم ولدت فيه. Yenna-yasen: كذلك تعرض في الخميس، تعرض أعمال على الله سبحانه وتعالى. Fa, ncallah, ama tura yiwwas tebɣiḍ tuẓameḍ, tuẓameḍ ara. Iǧuz a lɛulama. Subḥan Allah, walakin medden amek fettun bla tamusni. Iǧuz ass-agi, bla, mačči d lferḍ. Mačči d lferḍ. Bla ssebba. Mačči tesɛa tameɣra, nettat tenna-d bla tameɣra. Bla ssebba. Ɛyiɣ, ɛyiɣ, kra, d-nniɣ ass-agi ur ttuẓameɣ, ur ttuẓameɣ ara. Mačči d lferḍ wagi, mačči d lferḍ. Idan ulac win yezmer ad m-d-yini belli ayen txedmeḍ d lɣelṭ. Abadan. Mi tesɛiḍ nniya tuẓameḍ, uẓam-iten. Mi tesɛiḍ nniya tuẓameḍ, tuẓameḍ ara. Zeɛma ad d-kkreɣ akka d ṣṣbeḥ, uẓameɣ, mbeɛd ad waliɣ ur bɣiɣ ad kemmleɣ, ur ttkemmileɣ ara. Lafḍal ad tkemmleḍ ṣṣeḥ. Aṭas imusnawen. Walakin ma yella walaɣ belli iɣleb-iyi, walaɣ belli beddleɣ nniya, maɛlic. Ssiɣ ad ma ulac lḥalat akk, a xuya Muḥemmed, ma ulac akk lḥalat. Beddleɣ nniya, maɛlic. Tenna-d tamsalt nniḍen, yeɛni, mbeɛd qila laha, nnan-as belli d leḥram, idan wagi d awal, yeɛni, ur iṣeḥḥan ara yakk. Tuẓameḍ ɣer tnin lexmis, ur iṣeḥḥa ara. Xaṣatan la question n leḥram. Ma yella aseqsi wis sin ɣef taẓallit n lɛica. Nna-d kecmeɣ-d ɣef lweḥda n deg, nnan-as, wagi tanita, wagi tanita. Tagi kif kif am tinin, acu akka testeqsiḍ yiwen yuran? Taẓallit n lɛica ad teẓẓalleḍ alamma d lefjer. Alamma d lefjer. Ih, lweqt-ines ur yeffiɣ ara. Au contraire, ayen k-id-yenna, yeɛni faux, faux sur faux. Au contraire, ilaq ad s-tiniḍ ad teẓẓalleḍ uqbel lefjer, ad teẓẓalleḍ alamma beɛd lefjer. Tagi tani, d tamsalt, yeɛni, leɣlaḍ. Lɛica, lweqt-ines, mbeɛd lmeɣreb s 20 dqiqa, mi d-yeɣli ṭṭlam, alamma d lefjer. Wagi d lweqt-is. Ṭabɛan, yella lweqt lixtiyari, deg leɛqel, yella lweqt ḍaruri. Tagi atan ur yekcim ara ula d lweqt n ḍaruri. Xaṭer lweḥda n deg yiḍ mazal lweqt lixtiyari. Mazal. Mazal, u ça dépend, ça melmi, ɛla kulli ḥal, deg unebdu neɣ di ccetwa, yettali yettṣubbu, mais ad teẓẓal f lweḥda, f zzuǧ, f tlata, f rebɛa. Idan, lmuhim ur kcim ara lefjer. Lmuhim ur kcim ara lefjer. Netta teǧǧa-t armi mbeɛd. Wagi xaṭa, mačči akkagi. Akka. Aseqsi nniḍen daɣen, Ḥakim n At Zmenzer, Ḥakim n At Zmenzer, swaswa, akkagi. Wagi d awal yeckeṛ-d tadwilt-agi, nekk ad s-nini barak Llahu fik, ncallah, daymen dɛum i wakken Rebbi ad tt-yerr fi sabilillah, d lixlaṣ deg-s, ncallah. Aseqsi-ines yeɛna-d ma tmeḍleḍ lɛebd, yeɛni, yemmuten, i lǧanaza, ayen xeddmen, ma qqaren awal n Rebbi, anɛam. Imdanen ttceɛɛilen akkagi, d ayen i d-yenna netta, la cassette n Lqur'an, netta i d-qqaren, netta i d-ṭṭalben, netta i d-ṭṭalben, netta i d-ṭṭalben. Iǧuz, neɣ iǧuz wagi, annect-agi kulli, lɛulama kulli zik qqaren-d awal n Rebbi sebḥanu, ma ɣran-t-id akkagi s nniya, u wwin-d nniya, wakken ad yawi lajer wagi yemmuten, ad yaweḍ. Aṭas imusnawen i yellan di lmalikiya. D asteɛnes wagi, tawacult, ad twanseḍ tawacult. Llan kra d-yennan ula yettaweḍ, ula lajer-ines, llan kra ma yella ɣef yiwen, bla ɣas nniya. Ɣran ṭṭelba s nniya, bla idrimen, bla idrimen, yeɛni, mačči d ttijara i yella, s nniya, wwin-d nniya wakken ad t-fken, amek i qqaren akkagi tura d ṣṣadaqa i yiwen yemmuten. Aṭas n lɛulama, imusnawen n lmalikiya i d-iqqaren ad yaweḍ, ulac walu deg-s annect-agi, ad ɣren fell-as. Tani ma yella slan kra awal n Rebbi, wigad i d-isan ar dinna, yelha, d awal n Rebbi xir ma tesliḍ ḥaǧa nniḍen. Yaxi ad tesleḍ awal n Rebbi, yaxi ad tesleḍ awal yelhan di lǧanaza, wala ad tesleḍ ḥaǧa, yeɛni d les blagues, d kada. Wagi, tura leɛnaya-k, cwiya deg-s. Wagi d lɛada, ma yella nasa lɛada déjà, lɛada, c'est une tradition, acu iḍurren? Acu tḍur? Lɛada ma tili tḍur, zemreɣ ad iniɣ d leḥram, ma yella tḍur ara. Acimi yiwen, terniḍ-d ayen ur yellan ara di lweqt n Rasul, bas qqar lɛada. Mi neqqar lɛada, lɛada, justement, ayen ur yellan ara di lweqt n Nnbi, ucbiḥ, umi qqaren lɛada. U lɛada ma yella tḍur, teffeɣ i ccṛeɛ, yusa-d laya, yusa-d lḥadit, yenna-d ur txeddem ara, tinna d tamsalt nniḍen. Mi nwala nekkni yusa-d laya, yusa-d lḥadit, yenna-d ur xeddem ara lɛada-agi. Ulac. Ma yella yewwi-d wagi aseqsi, yewwi-d, dinna nehder tamsalt. Mi tamsalt-agi mi teẓra nekkini, ulac deg-s la laya, la lḥadit, au contraire, amek i d-nniɣ, llan kra imusnawen di lɛulama, imusqranen di lmalikiya, i d-iqqaren, ma yella yiwen yeɣra awal n Rebbi s lixlaṣ, s nniya, ncallah ad yaweḍ ar lmerḥum. Ncallah. Ad neṭṭef asiwel nniḍen daɣen, Ɛli. Alu? Salam ɛlikum. Ɛlikum salam. Salam wa rahmatullah. Acu d aseqsi-inek a gma? Bɣiɣ ad d-iniɣ, bɣiɣ ad iɛeddi, par exemple, l'imam i tseqqamut. Taseqqamut. Ad iɛeddi taseqqamut, par exemple, bac ad tcaṛeɛ. Anɛam. Yukan ad d-truḥeḍ, akka d l'imam, ad k-tceggiɛen ar dagi tmurt n Leqbayel ad txuyaḍ. D lmucrikin taɛ ṣṣeḥ. Ulac d acu ur xeddmen ara. Ala? Anɛam, akken nsel, aseqsi-inek, aseqsi. D acu d aseqsi tesɛiḍ? Ad k-id-fkeɣ tilifun-inu. Ruḥ-d ad ddukleɣ yid-k, ad twaliḍ d acu la iḍerrun ad txuyaḍ. Anɛam. D acu la iḍerrun ad txuyaḍ, d acu n mucawid lxedma. Anda, a gma, anda? Ansi d-tessawaḍeḍ? Ala? Anta tama-agi yellan akka-agi? Ala? Anta tama, acu la région twalaḍ kečč akka-agi? Akken ma ttaliḍ, akken ma ttaliḍ, zemreɣ ad k-fkeɣ tilifun-inu, ad k-awiɣ ɣer ccix, ad k-teqṣer yis-k keččini. Wagi, ɛla kulli ḥal, d ṛṛay-ik a gma. Ssneɣ-k, zemreɣ ad k-fkeɣ tilifun-inu. Semḥ-iyi, sel-iyi-d, nekkni, semḥ-iyi, semḥ-iyi, bɣiɣ ad k-d-iniɣ, nekkni nettɛeddi ɣef tuddar. Semḥ-iyi, semḥ-iyi ad k-d-iniɣ. Semḥ-iyi, semḥ-iyi ad k-iniɣ. Nekkni nettɛeddi ɣef tuddar, nessen tuddar, ulac taddart ur nekcim ara. Awal-agi-inek, d'abord, il est faux, parce que ttaɛmim, qqaren-ak qaɛida xaṭi'a. Ad tɛemmeḍ irkelli, akkagi irkelli, wagi xaṭa, wagi. Yegzem, nesɛa daɣen asiwel nniḍen, Ṣaliḥa. Alu? Alu? Yegzem, ur d-nsell ara. Ad nkemmel di tiseqsiyin. Si Lɛaḍil ad d-iɛawed. Tagi, ad d-ɛawed, incallah, ad d-teṭṭef, incallah. Tagi, idan tamsalt-agi d-nenna, yehder-d, yenna-d ɣef lmerḥum-nni, s lxuṣuṣ ma yella netta iwala belli lɛadda-tagi ur tḍur ara kada, ma yella ad txedmeḍ akkenni, idan wagi, nenna-d atan ulac deg-s leḥram, donc ma xedmen-as, y a pas de problème deg-s. Aseqsi nniḍen yusa-d s Amal n Tizi Wezzu, teckeṛ tadwilt-agi, incallah tani ad s-nini barakallahu fik, incallah. Ddeɛwat n lxir kan, incallah, i wigad i ibedden fell-as, i wigad-agi irkul i yellan si deffir n ṛṛadyu Tizi Wezzu, wigad-agi atan ad d-ittaṭṭafen iseqsiyen, incallah, ad ten-id-teckeṛ irkul, incallah. Raḥim Rabeḥ. Raḥim, naɛam. Yenna-yak, sawḍ-iyi-d yiwet n ddeɛwa n lxir. Incallah, ad t-iweffeq Ṛebbi ɣer lxir, incallah. Ayen yebɣa, incallah, ad t-iweffeq Ṛebbi ɣer lxir. Nesɛa asiwel nniḍen, Rezqi, alo. Alo, alo, axir fell-awen. Lxir, a gma. Nekkini Rezqi seg Ɛeẓẓugen, bɣiɣ ad d-fkeɣ yiwen. Merḥba yes-k. D acu d aseqsi-inek? Tella yiwet n teqcict, bon, c'est une mariée divorcée, bon, tebɣa ad tuɣal ar wergaz-is. Netta tura zeɛma comme quoi Leqran, ẓriɣ ara, nnan-as-d belli ilaq, fehmeɣ, tebɣa ad texdem, ad texdem, d acu yeǧuzen ad texdem bac akken tuɣal ar wergaz-is. Acḥal iberdan i s-yebra? Abrid, abrid kan. Yiwen ubrid, tɛedda-d si juge de paix neɣ ala? Naɛam? Yeffeɣ-d lkaɣeḍ, le jugement. Fehmeɣ ara. Est-ce que yeffeɣ-d le jugement belli tebra dayen s wudem unṣib? La, ma fehmeɣ ara. Neɣ ak-id, est-ce que tɛedda akkagi le juge belli dayen ḥekmen s ṭṭalaq-agi, ḥekmen s divorce? Ḥekmen s ṭṭalaq, ḥekmen kullec. Ah, xlaṣ. Ruḥ, di lehna. Anɛam? Tura bɣan ad uɣalen, bon, bɣan ad fehmen amek, acu yeǧuzen ad xedmen. Ad d-yefk acu d tamuɣli ccix si ar deqqal. Ad nkemmel, ccix Burbiya, ma yehwa-yak. D aseqsi n Amal si Tizi Wezzu, ɣef upansiyuni n baba-s, tenna-k ttaṭṭafeɣ-t-id nekkini. Tamezwarut ilaq ad nẓer من الناحية القانونية. Ma yella wagi, tagi steqsaɣ-tt, nniɣ-as hal tara tesɛiḍ aytmaten, yessetma, kada. Ma yella ccṛeɛ u lqanun yefka-yas i wakken idrimen-agi ad uɣalen ar ɣur-s kan, Amal-agi. D idrimen-is, yuɣal, yeɛni, s quwwat lqanun, amek i qqaren akkagi, u s leḥkem n lḥukm ccerɛi, yuɣal d ayla-s. Mi tuɣal d ayla-s, mi wigad-agi, lumuṛ-agi yuɣalen d ayla-s, tenna-as belli ilaq wajeb ad tṣeddqeḍ ɣef baba-m. Ulac lwajeb deg wannect-agi. Fiɣer xaṭer-nni d ssunna. Lḥaǧa akk i d-nenna ay ikecmen di ssunna, mačči d lwajeb. Mačči d lwajeb ay wakka tṣeddeq ɣef baba-s. Tenna-d zik tella tettṣeddiq asmi tella yemma, ad ten-yerḥem Rebbi, xaṭer tenna-d mmuten lwaldin-ines, ama baba-s ama yemma-s. Ncallah ad ten-yerḥem Rebbi, yewwi-t lǧennet, ncallah. Tenna-d belli qqaren-iyi-d wajeb ad tṣeddqeḍ. Ala, walakin acu ilaq ad nefhem? Tenna-t-id zgelina. Ṣṣadaqa lǧariya, d mmi-m, d yelli-m, wagi yelhan ṣṣeḥ, yelha tṣeddeq cwiya akkagi. Tura tenna-d xdem truṣu-is, maɛlic, mi tezmer ad tefk 5000, 10000, baba-s kul merra ad d-temmekti lwaldin-ines, s lxuṣuṣ, tenna-d belli, yeɛni, akid d lwaldin yellan ṣalḥen, ǧǧan-d s idrimen, wagi, walakin ma yella tuɣ ddukkli, yeɛni, truṣu-ines, ncallah, Rebbi s-yesser, ncallah, zzwaǧ-agi, i wakken ad tɛemmer axxam-is, ncallah, yakk d lḥasana, wayen ad texdem nettat s lḥasana, ad t-yawi baba-s. Axaṭer wagi d ayla n baba-s, yeǧǧa-t-id baba-s, d idrimen ay yesɛun laǧer. Isemmeḥ da Ccix Burbiya, ad nṭef lemɣawla, nsiwel xeṭṭaǧu, Kahina si Tizi Wezzu, alu? Alu, xir fell-awen. Xir. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. S tewzel kan, s tewzel kan, leɛnaya. Kahina si Tizi Wezzu. Anɛam. Nekkini d tilemẓit, ur zwiǧeɣ ara. Anɛam. Alors, chaque fois ma d ay yebɣu yiwen ad yi-d-ixṭeb, yesbiɛid. Mbeɛd, tenṣeḥ-iyi-d yiwet. Tenna-yi-d, tzemreḍ ad tekkseḍ ayagi, tenna-yi-d d aɛraḍ i tesɛiḍ. Nniɣ-as nekk ur umineɣ ara s wannect-agi. Fa, tenna-yi-d, tefka-yi-d nnaṣiḥa, tenna-yi-d ad truḥeḍ ɣer tderwict. Nniɣ-as d lḥaǧa akk ur zmireɣ ara ad xedmeɣ. Nniɣ-as akk ad rnuɣ double leɛmer-agi-inu, ur zmireɣ ara ad xedmeɣ. Mbeɛd, أريد نصيحة منكم, akka dduɛa et tout bac, yeɛni bɣiɣ s Leqran. Anɛam, anɛam. Ṣaḥit, ad ken-iɛin ncallah. Ṣaḥit. Ad nkemmel iseqsiyen nesɛa, Ccix. Idan, nenna-d belli f la pension-agi, maɛlic, yeɛni, ad txeṣṣeṣ yiwet truṣu-ines, ncallah Rebbi ad t-iǧɛel di lmizan lḥasanat, ula ma yella yettemdduɣ, baba-s ad yawi laǧer, xaṭer d idrimen n baba-s. N baba-s. D ṣṣadaqa n baba-s i d-yuɣalen ar ɣur-s, yesɛa laǧer, ncallah, ula ma yella tṣerfeḍ-ten f iman-im, i Amal, ncallah, tesɛiḍ aǧer, yesɛa laǧer baba-m, ncallah. Ama wi aseqsi wis sin, yenna-d ma ffɣent snat teslitin akkagi, pardon, tettili tiṭ. Tiṭ-agi nenna-d tettili ama ffɣent snat, ama yiwet, ama ur tesɛi ara lɛalaqa. Tella, tella, yeɛni yiwen ad izweǧ, normal, yeɛni, ama ffɣent snat, ama yeffeɣ urgaz akked gma-s akked weltma-s, maɛlic, yeɛni, wagi d lɛada kan i yellan. Aql yiwen, atan netta deg lina, daymen rruqya ccerɛiyya-agi telha. Telha d awal n Ṛebbi sebḥanu, yelha ad terqiḍ axxam cwiya n waman akka, d aman, ad tesweḍ, ad d-teɣreḍ fell-asen kra n tṣurtin, ad d-teɣreḍ fell-as kra n, amek i d-nenna, ayat lkursi, ad d-teɣreḍ fell-as lfatiḥa, kra n ladɛiya, llan ladɛiya, ad d-teɣreḍ daxel n waman, ncallah, ad ten-yessew ama argaz ay izewǧen, ama tameṭṭut, ama deg uxxam, ncallah, ad truḥ akken tiṭ, u ad d-teɣreḍ kra n ladɛiya da, kra n ladɛiya tenna-d fell-asen, anda Ṛṛasul s-, yeqqar-asen, اللهم رب الناس، اذهب البأس، اشفي، مثلا، amek i d-nenna, أعوذ بكلمات الله التامات من كل شر ومن كل عين لامة. Ad d-teɣreḍ kra n ladɛiya, llant yeɛni di tektabin-agi timecṭaḥin, aṭas i llan. Ncallah, d tagi d nnaṣiḥa i ɣur-s. Ncallah. Ama ɣef acu tuggad, ur tuggad ara, ncallah, ad teɛtamed ɣef Ṛebbi sebḥanu, ad testeɣfer, ad tini, ya Ṛebbi, ɛawen-iyi, ad teffeɣ, ncallah, di lxir, ncallah, ad tessebɛed Ṛebbi tiṭ-agi n dir, ncallah. Ncallah. Ad nɛeddi ɣer usteqsi nniḍen. Farida. Farida si Ɛezazga, tenna-d Farida si Ɛezazga tenna-d lferq gar win yeɣra Lqur'an, win i t-yessnen. Yella lferq, ṭabɛan, yella lferq. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: من قرأ، مرقة di lḥadit-ines, yeɛni, من قرأ حرفا من كتاب الله عز وجل فله حسنة، والحسنة بعشرة أمثالها، ولا أقول لكم، لا أقول ألف لام ميم حرف، بل ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Yeqqar-d win yeɣran kul ḥerf yesɛa 30 ḥasana. Ama win yessnen, yesɛa أجر عظيم ar lɛulama, walakin أقل. Yesɛa ddaw, axaṭer wagi, amek i qqaren, yeɛteb, win yeɣran yeɛteb. Armi s-yenna i win yeqqaren, Ṛṛasul ur yessin ara taɛrabt, mais yeqqar difficilement, yenna-yas win yeqqaren difficilement, ويتتعتع به, wagi yenna-yas له أجران, sin lujur i yesɛa. Aǧer, yenna-yas, lqira'a, والأجر n ttaɛab. Ama win yeɣran u yessnen mliḥ, mliḥ, ماهر بالقرآن, yenna-yas فهو مع الملائكة البررة الكرام, ad yili d lmalaykat di lǧennet yawm lqiyama. Ɣef wannect-agi, yeɛni, illa lferq, yiwen merra ma yella yesɛa cwiya n lqewwa ad iɣer, ma yella yeɛya ad isel, ad yexleḍ gar lqira'a wa ssamaɛ. Aseqsi wis sin-ines, tenna-d, ma yella tefkiḍ i Tuzzel kan ccix, xaṭer ad iqim. Ṭayeb, ncallah, ad nexdem snat n dqiqa, tlata. Tenna-d ma tefka yelli-s, tefka-yas i baba-s idrimen, txeddem. Tamezwarut, nekkni ad d-nini belli wagi d, yeɛni, lḥaǧa yelhan mliḥ, mliḥ. Yiwwas tenna-d nekkini yiwet, abrid amezwaru mi k-xedmeɣ kan, fkiɣ-as la paie-inu complète i baba. Ih, wagi, yeɛni, ma sha Allah, yeɛni, bɣiɣ ad d-iniɣ, yeɛni, wagi yerran, yebɣa ad yerr lfeḍl, axaṭer ur nezmir ad terreḍ lfeḍl i baba-k, i yemma-k. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli d lḥaǧa yelhan mliḥ, mliḥ, mliḥ. Afḍal cay ad tefkeḍ, ad tebduḍ deg at wexxam, i qqaren win yebɣan lewqam ad yezwir deg at wexxam. Lwaldin s lxuṣuṣ, lwaldin ukan ad tefkeḍ xir ma tefkiḍ-ten i yiwen nniḍen. Ma yella xuṣṣen, atan yuɣal d lwajeb. Fagi s-nniɣ ma yella xuṣṣen. Axaṭer kud d-nniɣ xuṣṣen, ad s-nniɣ wagi d lwajeb, rubbama. Mačči ɣef teqcict, ɛla kulli ḥal, ɣef mmi-s, mais madam txeddem, mi tenna-d ur xuṣṣen ara, ncallah, الأجر عظيم جدا. Ay win. Nniḍen, Rezqi, nek, taqcict-nni i d-yebran, tebɣa ad tuɣal arma d argaz-is. Walakin qbel wagi, ad s-nkemmel wis tlata-ines, axaṭer yeshel, tenna-d ما هو الفرق بين أصحاب اليمين وأصحاب الشمال. أصحاب اليمين دايما di Lqur'an Lkarim هم أهل الجنة. D at lǧennet. أصحاب الشمال, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yessefhem-iten-id belli wigad-agi d at times. Ncallah, ya Rebbi irkulli deg at lǧennet, أصحاب اليمين, ncallah. Ncallah. Ama fi winna n Ɛezazga, Rezqi n Ɛezazga, tenna-d, yenna-d ɣef tmeṭṭut-agi tebɣa ad tuɣal. Tebra-d. S juj bi, tezmer ad tuɣal, ad tɛawed ad texdem lfatiḥa, ad texdem lɛaqd. Ad tɛawed akk tajdid. Ad tɛawed من ظلام جديد, amek i qqaren, ad texdem, yeɛni, ad tawi limam, ad texdem akk ayen ilaqen, iǧuz ad tuɣaleḍ, ɣef wagi seqsaɣ, ma yella d aberru yiwen ubrid, nefhem d aberru yiwen ubrid, ncallah, tezmer ad tuɣal, yeɛni, deg-s, akken berka ad tuɣal ad texdem lɛaqd zzawaj, meqqar lfatiḥa s larkan-ines, ccuruṭ-ines, lmaher, irkulli. Yeqqim-d snat n lǧenb, ncallah. Yella yiwen n ttɛliq n Ɛli-agi. Ad t-neǧǧ ddurt. Ad t-neǧǧ, ncallah. Ncallah. بارك الله فيك a Ccix. جزاك الله. Rabia, s wakka i d-nessaweḍ taggara n tedwilt n wass-agi. Nessaram ur d-nṭif ara, ad ṭṭfen tikkelt nniḍen. Ad ken-neǧǧ.